Tapu pea mo e ʻafifio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau paenga ni. Tapu atu ki he fānau pea mo e ngaahi makapuna houʻeiki. Tapu foki ʻa Haʻa Tauifonua. Tapu mo e tangataʻeiki palesiteni ʻo e Trans-Pacific Union Mission, pea mo Haʻa Fakaʻolunga ʻo Tonga. Tapu ki he faifekau. Pea kole ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kakato ko ia. Kae ʻatā mo e motuʻa ko eni, he faingamālie ʻo e ʻaho ko eni, ke u fakafōtunga atu ʻa e talitali lelei, mo e talitali loto māfana. Fie fakafofongaʻi atu e ongo faifekau, ʻa Faifekau Maveni Kaufononga, kae ʻumaʻā Faifekau Sione Kakala Moala. ʻA e talitali lelei kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku angamaheni he paenga ni, he muimui mai heʻetau polokalama ako folofola, ka ko e fanongo ki he lēsoni faka-Sāpate ʻi he uike kotoa pē. Hounga ʻaupito ki he polokalama ni, ʻa e tuku taimi ke tau kau fakataha ʻi he fanongo. Tangataʻeiki palesiteni ʻo e Trans-Pacific Union Mission, Maveni Kaufononga, talitali lelei koe he houa ko eni. Tangataʻeiki palesiteni mālōlō, Faifekau Sione Kakala Moala, ʻoku toe ʻoatu mo e talitali lelei kiate koe. Ko e lotu ia, ʻe ngāueʻaki kitautolu ʻe he ʻEiki he fakafōtunga ʻo e folofola ʻo e ʻaho ko eni, ke tokamālie ʻo fakatatau pea mo e fakahinohino ʻo e folofola. Fakamolemole kimuʻa ke tau kamata, ʻoatu e fakaafe ke mou kuikui pē mei he feituʻu ʻoku mou ʻi ai. Fakaafe tangataʻeiki palesiteni, Maveni Kaufononga, fakamolemole takimuʻa ke tau toe ʻi he lotu. Mālō ʻaupito. ʻE ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio ʻi he langi. ʻOku fiefia maʻu pē homau loto ʻe maʻu faingamālie ke mau ako ai ki hoʻo folofola. ʻAi mālō muʻa Tamai hoʻo tataki kimautolu, tāpuekina kimautolu pea mo e moʻui, mo e ngaahi tāpuaki kehekehe ʻo e moʻui ko eni. Faingamālie ko eni ʻoku mau maʻu ke mau ako ki hoʻo folofola, ʻoku mau laveʻi pē Tamai homau tuʻunga ko e kau angahala pē kimautolu. Ka ko hoʻo folofola ko e folofola māʻoniʻoni. Pea ko ia Tamai ʻoku mau kole ki ho Laumālie fakamolemole ke hanga fakamolemole kimautolu. ʻOku maʻu ho Laumālie ke nofoʻia, fakafoʻituitui kimautolu. Fakaleaʻi kimautolu Tamai he talanoaʻi ʻa hoʻo folofola māʻoniʻoni. Fai tāpuekina kinautolu Tamai ʻoku nau meʻa mai ki he polokalama ko eni, ʻo fakahoko e vahevahe ʻo e ʻaho ko eni, ko ha tāpuaki ia kiate kinautolu fakakātoa. Fai tāpuekina Tamai meʻangāue ʻoku mau ngāueʻaki ki he fakahoko e polokalama ni, ke ke hanga ʻo fakalaolao ange Tamai ke lava lelei e fakahoko e polokalama ni. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mālō ʻaupito ʻaupito, tangataʻeiki palesiteni, hono tataki kitautolu ʻaki ʻa e lotu. Pea ʻoku hounga ʻaupito ʻaupito ʻa e fakafaingamālie ʻo e taimi ke kau mai ki he toutou hiki mo hono tuku atu ʻetau ako folofola pe ko e lēsoni. ʻOku ʻikai ke tau fakatokangaʻi e ʻalu mo e vave ko ē fononga e taimi. Kapau te u fakafoki pē ʻetau manatu ki he kamataʻanga e kuata mo ʻetau vakai kia Sīsū mo kitautolu ʻi he taimi ʻo e faingataʻa. Pea naʻa tau fononga ʻi he sitepu ʻe 12. Ko e uike ni hono 13. Pe ko e lēsoni fakaʻosi eni ʻoku tau ʻomai ko ē ki ai. Pea ʻoku ou ongoʻi au, ʻoku ou tui pē ʻoku tau tatau pē ʻe ongo faifekau, ʻa e fonu tāpuaki ʻo ʻetau moʻui he uike ki he uike, hono fakaloloto mai he ngaahi ako mo e fakahinohino ʻa e folofola. Kae kehe, ko ʻetau aʻu mai ko ē ki he ʻaho ni, kamata ko Sīsū mo tautolu he faingataʻa. Ko e uike ni lēsoni fakaʻosi, ko ʻetau sio ki he ngaahi mamahi, pe ko e ngaahi faingataʻa ko ē ʻo Sīsū Kalaisi. Ka kimuʻa ke tau talanoa pe te mou vahevahe e lēsoni, mou kātaki pē ʻo fai ange ha kiʻi fakamanatu nounou pē e ngaahi lēsoni kuo tau situʻa mei ai, ke makatuʻunga mei ai haʻatau hiki mai ki he lēsoni 13. Ka kamata pē Faifekau Sione Kakala, ka toki hoko atu kia Maveni, mālō. Kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu pē he tala fakatapu kuo kamata ʻaki e polokalama ni. ʻAtā ke fai ha lavelave atu ki he fakakaukau kuo tuku mai ke kamata ʻaki ʻa e akoʻanga folofola ni. Ka kimuʻa ia ʻoku ʻi ai e fakapapālangi kiate koe tangataʻeiki palesiteni ʻo e Vāhenga Pasifiki Lotoloto, Faifekau Maveni Kaufononga. Mālō muʻa e kei maʻu taimi. Laveʻi naʻe kei Solomone he uike kuo ʻosi, ko eni kei lolotonga ʻi Haʻamoa. ʻI he taimi tatau pē ʻoku kei tuku mai pē taimi ke ʻinasi ai ʻa e fāmili ʻo e fonua tupuʻanga. Pea ʻoku ʻi ai e talamonū atu ki he ngāue lahi kuo fuesia, pehē ki he tangataʻeiki faifekau ne tataki e ngāueʻanga ni, Faifekau Pelikani ʻEsau. Lahi ʻaupito e ngaahi fakakaukau ia ʻoku totonu ke fai e lave ki ai. Ka kiate au ia ʻetau aʻusia mai ʻa e kaveinga fakaʻosi ki he akoʻanga ko eni, ʻoku totonu pē ke mahino kia tautolu ʻa e ngaahi fakapulipuli ko ē ke tau hoko ai ʻo ikuna. ʻOku mahino mai ko e fuʻu hakaʻanga ʻahiʻahi vevela ko eni heʻikai te tau hao kitautolu pea mei ai. Ka ko e taha e meʻa ko ē ʻoku ou fie vahevahe ki ai, ko e moʻui ko ē naʻa tau ako ki ai ʻo e fakafetaʻi pea mei he fuʻu loto hakaʻanga ʻahiʻahi vevela ko ia. ʻA ia kiate au hangē ko e ako ne tau ʻinasi ai, ko e fakafetaʻi, ko e foʻi ngāue ia ʻa e tokotaha ʻoku tui. Pea ko e tui leva ia ʻoku ʻikai ke makatuʻunga ia ʻi he tuʻunga ko ē ʻoku tau ʻi ai mo e ʻātakai ʻoku tau ʻi ai, ka ʻoku makatuʻunga ia ʻi he tau mahinoʻi ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni fekauʻaki pea mo e ʻOtua. ʻA ia ko hono toe fakalea ʻe taha, ʻoku ʻikai ke tefito ʻa e anga ʻetau tui ki he ʻātakai ʻoku tau ʻi ai, pea tau ikuna ai, ʻa e nofo ʻetau fakakaukau ʻi he ʻahiʻahi vevela, ka ko ʻetau nofo taha ʻetau fakakaukau ʻi he ʻOtua ko ia ʻoku ne mafeia ke ne hākeakiʻi kitautolu mei he ʻātakai faingataʻa ko ia. Pea ʻe haʻu leva mei he loto ʻo e tokotaha ko ia ʻa e fakafetaʻi ia koeʻuhi ko e natula ʻo e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai. Mālō ʻaupito ongo faifekau. Mālō ʻaupito e Faifekau Sione Kakala Moala. ʻOku ou kole pē ke u hūfanga pē muʻa he tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kau kau atu ʻi he talanoaʻi ʻo e lēsoni ʻo e uike ni. Pea ʻoku ou lau e faingamālie ko e tāpuaki mavahe ia moʻoku, fakamālō atu ki he Faifekau Pelikani ʻEsau, pea pehē ki he Faifekau Kepaiseni Mālōlō, Sione kei fie fakakau atu e kiʻi motuʻa ni he ngaahi polokalama mahuʻinga ko eni. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻetau sio ki he lele mai ko ena ʻa e ako lēsoni ʻi he kuata ko eni. Lēsoni mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito. Hangē ko e meʻa ne meʻa ki ai e Paiseni Mālōlō. ʻA e ngaahi founga kehekehe ʻoku ʻomai ʻe he folofola ke lava ke tau moʻui ʻaki ʻi he taimi ʻo e faingataʻa. Taimi ʻoku tau fou ai he ngaahi ʻahiʻahi vevela ʻo e moʻui ko eni. Pea ʻoku ou mālieʻia ʻaupito ʻi he fakamāʻopoʻopo mai ʻa e faifekau fekauʻaki pea mo e moʻui fakamālōʻia, moʻui fakafetaʻia. ʻOku ou fie toʻo mai pē kiʻi fakakaukau ʻe taha mei he lēsoni uike kuo ʻosi. ʻOku mātuʻaki mahuʻinga kiate au ʻa e mahuʻinga ko ē ke tau tukulolo kakato ʻetau moʻui ki he ʻOtua. Tukulolo kakato ko ē ʻetau moʻui ki he ʻOtua, ʻoku ne hanga ʻo ueʻi ʻa kitautolu ke tau lava ikunaʻi ʻa e ngaahi ʻahiʻahi lalahi. Pea ko e kiʻi konga ko ē he lēsoni kuo ʻosi ʻoku ou fie toʻo mai ʻoku mahuʻinga kiate au. ʻA e mahuʻinga ko ē ke tau muimui fakapatonu ki he folofola ko ē ʻa e ʻOtua. Ke tau moʻui talangofua fakatatau ki he folofola ko ē ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou fie toʻo mai kiʻi konga ko ē he talanoa ko ē ʻo Saula, tuʻi ʻo ʻIsileli. Mei he tohi ʻuluaki Samuela vahe 13. Naʻe ʻosi fakahinohino ʻe he ʻOtua mo e palōfita kia Saula ʻa e meʻa ko ē ke ne hanga fai ʻi he teu ko ē ke ne tau pea mo e kau Filisitia. Pea mo e fiemaʻu kiate ia ke ne tatali ki he palōfita, ke haʻu e palōfita fakahoko e ngaahi feilaulau kimuʻa ke nau ʻalu ki he feinga tau. Pea hangē pē ko e meʻa naʻa tau ako ki ai he uike kuo ʻosi. Naʻe totonu foki ke haʻu e palōfita he ʻaho hono fitu. ʻIkai ke haʻu e palōfita he ʻaho hono fitu. Pea kuo kamata ke vālau holo ʻene kau sōtia, He kuo ofi ʻaupito mai ʻa e fili. Pea ko e meʻa ko ē ʻi he meʻa ko ē naʻe sio ki ai ko ʻene fakakaukau ē, ko e lelei taha ke ne fakahoko ai e feilaulau. ʻA ia ko e anga ko ē ʻetau fakakaukau fakatangata ko e fakakaukau lelei, fakakaukau fakapotopoto. Ka naʻe ʻikai ke fakatatau ia ki he tuʻutuʻuni ko ē ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻikai ke fakatatau ia ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou mahuʻingaʻia ʻi he foʻi fakakaukau ko ē he ko e taimi lahi ʻoku tau fou ai he ngaahi faingataʻa, ngaahi ʻahiʻahi vevela ʻo e maama ko eni. ʻI ai e ngaahi ʻū meʻa ʻuhinga lelei kiate kitautolu ke tau fai e fai e ngaahi ʻū meʻa. Kae lolotonga ʻoku tau ʻilo ʻoku ʻikai ko e tuʻutuʻuni ia ko ē ʻoku ʻomai he folofola ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Pea ʻoku mahuʻingaʻia ai ʻa e mahuʻinga ke tau talangofua fakapatonu ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOua naʻa tau fakafalala ki heʻetau poto fakatangata. ʻOua naʻa tau fakafalala ki he ngaahi ʻū meʻa ʻoku tau sio ki ai, ka tau talangofua kakato ki he folofola ʻa e ʻOtua. Mālō ʻaupito Faifekau. Mālō ʻaupito ongo Faifekau ʻa e fakakaukau ke tākiekina mai ke tau tokanga, ke tau aʻu ki he ngataʻanga ko ē ʻo e ako lēsoni ʻo e kuata ko eni. ʻOku mahuʻinga ʻaupito e fakakaukau ʻoku mo ʻomai, he ko hono mahuʻinga, te tau lava ʻo ikuna ai e faingataʻa, ʻuluaki tangataʻeiki palesiteni ʻi he talangofua. ʻOku ʻikai ko e meʻa ʻoku matamatalelei mo totonu ke fai ka ko e talangofua. Ka ki he fakakaukau leva ko ia, ʻoku fakamāʻopoʻopo tautolu ʻi he kuata ni he lēsoni, ke tau vakai ki he ngaahi faingataʻa mo e mamahi naʻe fefaʻuhi pē pea mo Sīsū. Kuo ʻosi poleʻi kitautolu ke tau ʻilo ʻoku tau kaungā pea mo Sīsū he ngaahi faingataʻa ko ia. ʻOku mālie ia hono ʻomi e fakakaukau ʻi he tohi ko ē ʻa Mātiu 27 veesi 46 ke hoko ko e fakakaukau tefito. ʻOku pehē ni hono lau. Pea hokosia hono hiva ʻo e feituʻulaʻā, pea tangi leʻo lahi ʻa Sīsū ʻo pehē, ʻIlai, ʻIlai, lama sapakatani. Ko hono ʻuhinga, ko hoku ʻOtua, ko hoku ʻOtua, ko e hā kuo ke liʻaki ai au. Tau fanongo ange ki he ʻeko mai ʻo e ongoʻi faingataʻaʻia. Ka ko Sīsū eni ia ko e ʻOtua. Ka ʻoku ne ui ke fakamahino, ko e taimi pē ʻoku tau separate, taimi pē ʻoku tau mavahe ai mei he ʻOtua, ko e faʻahinga ongo ʻe te tau fefaʻuhi mo ia. ʻIlai, ʻIlai, lama sapakatani. ʻOtua, ko e hā kuo ke liʻaki ai au. Ka ʻoku ou tui ko e pole ia ʻe ʻomai kiate kitautolu he lēsoni ko eni. Ke tau sio ki he fefaʻuhi ʻa Sīsū pea mo e ngaahi faingataʻa, ngaahi mamahi, ka ki heʻene malava. Ke akoʻi ʻa kitautolu he fononga faingataʻa ʻoku tau fai he pilikimi ko eni. ʻE Faifekau Sione Kakala, kamataʻanga ko ē ʻetau lēsoni ʻi he uike ko eni, ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakatalanoa mai ki he ngaahi faingataʻa naʻe fehangahangai pea mo Sīsū ʻi he taimi ʻo ʻene kei siʻi, mo e ngaahi lēsoni te tau ako pea mei ai. Mahino ʻaupito, ʻaupito foki kiate kitautolu ia. Ko ʻetau talanoa ko eni kia Sīsū ʻi he taimi ko ia naʻa ne ʻai tatau ai ʻo e tangata, ʻo ne hoko ko e tangata. Pea ʻoku siʻisiʻi ʻo ʻikai ke lahi ʻa e ngaahi veesi folofola ia ʻoku talanoa fekauʻaki mo ʻene tupu hake, ka ko e ngaahi veesi ko ē ʻoku fakamatala ʻo kau ki ai, ʻoku fuʻu mātuʻaki mahino ʻaupito. Pea te u fakatātā ʻaki pē Kosipeli ʻa Luke vahe 2 veesi hono 7. Ko e taimi ko ē naʻe ʻaloʻi ai ʻe he ʻolopoʻou ʻa Sīsū, talamai naʻa ne hanga ʻo kofu ia. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku mahuʻinga ke tau fakatokangaʻi, pea ne hanga ʻo tuku ia ki he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. Hūfanga he fakatapu. Ko eni ʻa e mēmipa ʻo e Toluʻi Tahaʻi ʻOtua, kuo ne ʻai tatau e tangata, ko e ʻOtua kumi mai ki haʻa tangata. Pea ʻoku hanga leva ʻe he foʻi kamataʻanga ko eni ʻo huluʻi mai ʻa e tuʻunga e moʻui naʻe kamata ʻaki ʻa e fakamoʻui ʻi heʻene hoko mai ko e tangata. Pea ʻoku pehē pē he lekooti ia, talamai koeʻuhi naʻe ʻikai ke nau hao. Pe ko hono toe fakalea mahino, naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha loki ia ʻe ʻatā kiate au, ko e ʻata eni ia ʻo ha tokotaha ʻoku ne aʻusia ʻa e masiva angoango moʻoni. He ʻoku tau tui ko hotau kamataʻanga ʻe lumolumaʻi ʻa e feituʻu ko ē naʻe fanauʻi ai kitautolu. He ko e masiva. Pea ko e tuʻunga ia naʻe ʻi ai ʻa Sīsū ʻi he kamataʻanga. Tala mai kiate kitautolu ko e tuʻunga, ko e masiva angoango moʻoni ʻa e kamataʻanga ko ia. Pea ko e fanongo ko ē ʻa e kau maki. Sai, ko e maki mo meaʻi pē ongo faifekau, ko e faʻahinga tala tukufakaholo eni ia faka-Pēsia mo faka-Pāpilone, ki he faʻahinga kakai ko ē ʻoku nau ako ko ē ki he ʻatā pea mo e ʻunivēsi. Pea ʻoku mahino mai naʻe ʻi ai ʻa e foʻi fetuʻu hoko. Pea ʻoku ʻikai ko e foʻi fetuʻu hoko pē eni ia ʻi he ʻetimosifia pe ko e langi, ka ʻoku makehe fetuʻu hoko ko eni, he naʻa nau kumi ki ai. Pea ko ʻenau kumi ko ē ki ai, naʻa nau pehē ko ʻemau kumi eni ki he tuʻi ʻo e kau Siu, ke mau lotu pea mo hū ki ai. Ko e ʻafio ko ē ʻa Hēlota ki he talanoa ni, naʻa ne ui e kau taki lotu ke ʻomi ha folofola ʻoku lekooti ai e fakakaukau ko eni. Tokua ko ʻene fakaʻalinga lelei ke maʻu ʻa e tuʻi ko ia ke ʻalu ʻo kau he hū ki ai. Naʻe ʻosi mahino pē ia ʻa e fekau naʻe fou atu he kau maki, pea naʻe ʻikai ke nau toe fou mai. Pea tau ʻiloʻi ʻa e hā mai e ʻāngelo kia Mele mo Siosefa ke ʻave ʻa e tama ki ʻIsipite. ʻA ia ko ʻIsipite ia ʻoku tuʻu ia ʻi tuʻa ia he vahefonua ko ē ʻoku mafai ki ai ʻa Hēlota. ʻA ia ko e faʻahinga faingataʻa eni, ʻa ia ʻa hono ʻaloʻi ʻi he feituʻu ʻoku ʻikai ke tau angamaheni ki ai, toe hoko mai e fakamanamana ko eni, toe kumi moʻui ki he fonua muli, pea tau sio ki he ʻātakai ko ē naʻe ʻohake ai ʻa Sīsū. Sai, ko e meʻa ko ē ʻoku mahino mai kiate kitautolu, ko Sīsū pē taha naʻe ʻaloʻi mai ki māmani ʻoku natula haohaoa ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane angahala. Tuku kehe ange pē ʻa ʻĀtama ia mo ʻIvi kimuʻa ʻi he taimi naʻe hū mai ai ʻa e angahala. Ka tau sio tā ʻoku malava pē, neongo ʻa e ʻi he lotolotonga ʻo e fuʻu faingataʻa ko eni, ka naʻe ʻikai ke uesia ai hono natula taliui faitotonu ki hono ʻOtua neongo kuo hoko ʻo tangata. ʻA ia ko e kiʻi fakakaukau pē eni ia kuo fokotuʻu atu ke tau sio ki ai, ʻa e natula ko ē ʻo e moʻui ko ē naʻe kamata hake ʻaki ʻe Sīsū ʻi he taimi ko ia naʻe liliu tangata ai. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito faifekau. Ko e faingamālie fakaʻofoʻofa moʻoni ke tau fanongo. He ko e taimi lahi ʻoku tau nofo ʻi heʻetau expectation ni, ʻa e faingataʻa ko ē naʻe fetaulaki mo Sīsū heʻene tangata. ʻOku ke huluʻi mai ko e fakakaukau, way before, ke malava Sīsū ia ʻo fai tuʻutuʻuni kia Sīsū, mei hono fanauʻi, ʻoku tau sio atu he peesi ʻuluaki, ʻoku hū mai faingataʻa ia kia Sīsū he takafi. ʻOku mahuʻinga ʻaupito pē ke tau hanga ʻo tokangaʻi, mei hono fanauʻi pē. Ko e mālō atu faifekau ki he tākiekina lelei, kuo ʻomai he fakakaukau ia. Tangataʻeiki Palesiteni. ʻOku ʻi ai foki e taimi lahi ʻiate kitautolu, kuo ongonoa ʻa ʻetau moʻui ʻatautolu ia ki he meʻa ko eni ko e angahala. Ē? ʻI talanoa mai ki he faʻahinga ongonoa ko ia, pea mo ʻene felāveʻi mo hotau tupuʻanga, pea mo ha founga ke ne ofongi ai kitautolu, ke ne ofongi hotau konisēnisi ʻi he ngaahi fakakaukau. Mālō, mālō ʻaupito faifekau. ʻOku ou fie toʻo mai pē ʻo hoko atu pē he fakamatala ko ē ʻa faifekau Sione Kakala. Naʻe fuʻu mahino ʻaupito pē ia kia Sīsū ʻa ʻene misiona ko ē naʻe haʻu ai ko ē ki he māmani. Ko ʻene misiona ko ē naʻe haʻu ki he māmani ko eni, ko e kumi pea fakamoʻui ʻa ia ʻoku mole. Pea neongo ai pē ngaahi ʻū meʻa naʻe hoko ʻi hono ʻātakai, naʻe mahino ʻaupito ʻi hono ʻatamai ʻona ia ʻa ʻene misiona. Kapau ʻe mahino pehē ʻa e misiona ko ē ʻoku tau ʻi māmani ai, ko kitautolu ko eni he māmani ko eni, naʻe ui ʻe kitautolu ke tau hoko atu e misiona ko eni ko ē ʻa Sīsū Kalaisi. ʻE tatau pē ʻetau moʻui pea mo Sīsū Kalaisi. Neongo e ngaahi ʻū meʻa hoko ko ē hotau ʻātakai, te tau kei fokasi pē ʻi he misiona ko ē ʻetau ʻi heni, ke fakamoʻui ʻa kinautolu kuo hē ki he puleʻanga ʻo e langi. He ko e meʻa foki ʻoku hoko ko ē ʻi he anga ʻetau moʻui angahala ko ē ʻa kitautolu, kuo fuʻu lahi ʻetau sio kitautolu ia ko ē he angahala. Pea kuo hoko pē ia ko e meʻa noa ia kiate kitautolu. Mole ai pē fakakaukau ia ko ē ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻa ʻetau misiona ko ē he moʻui ko ē. Pea ʻoku haʻu ai pea mo e fakakaukau ko ē, mind your own business. Tokangaʻi pē ko ia hoʻo moʻui ʻa ko ia, pea ko e taimi ʻe niʻihi, tokangaʻi pē ho kiʻi fāmili ʻoua te ke lea mai ko ia ki he tokotaha ko ē. Ka ko e faʻahinga misiona ko ē ʻa Sīsū Kalaisi ko ē naʻa ne haʻu ki he māmani ko eni, ko kitautolu ʻoku tau tali ʻa Sīsū Kalaisi ko hotau Fakamoʻui, ʻoku totonu ke tau maʻu ʻe kitautolu e misiona ko ia ʻi heʻetau moʻui. Ke tau ʻilo ko ʻetau ʻi heni he māmani ko eni, ko e teuteu pē ki he puleʻanga langi. Ko e teuteu ki he puleʻanga ko ē ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo teuʻi mai ko ē maʻa kitautolu. Pea ko ʻetau teuteu ʻoku ʻikai ke ngata pē heʻetau teuʻi kitautolu, ka ʻoku tau hanga ʻo tokoniʻi ʻa kinautolu ʻoku nofo ʻi hotau ʻātakai, ke nau aʻu ki he puleʻanga langi. Pea kiʻi foʻi hiva ʻoku faʻa hiva ʻaki he taimi ko ē, if you see your brother standing by the road, manatuʻi kiʻi foʻi hiva ko ia, kapau naʻa ku fou ha hala kehe, tell him he's going the wrong way. Tokoniʻi e tokotaha ko ē ʻoku ke fononga mo ia he hala, ʻi he halaʻanga e fononga ko eni, ke tau aʻu, ke tau ʻalu kotoa he hala ko ē ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo tākiekina kitautolu. Ke tau make it our business ke tokoniʻi e kakai kehe ʻi he hala fononga atu ko ē ki he langi. ʻE malava pē ia ke tau maʻu e faʻahinga misiona ko ē ʻa kitautolu, ʻo kapau te tau maʻu e ʻofa fakaʻotua, ʻa e ʻofa ko ē ʻa Sīsū Kalaisi. Kapau te tau maʻu e ʻofa ʻa Sīsū Kalaisi ʻia kitautolu, he ʻikai ke tau sio pē ki he tokotaha ko ē ʻoku mate ʻi he angahala, pea ʻikai ke tau tokanga kitautolu ki ai. Te tau maʻu e faʻahinga ʻofa ke tau tokoniʻi ai ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku lava ke tau hanga ʻo tokoniʻi, ke tau kau kotoa ʻi hono maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Mālō ʻaupito. ʻAu tangataʻeiki Palesiteni, ē? Ko e fakakaukau ke ne fokotuʻu kiate kitautolu, pea ʻoku ou saiʻia hono ʻomai ko e fakakaukau ke tau maʻu e ʻofa faka-Kalaisi. He ko ia pē faʻahinga magnet, faʻahinga makinito ke ne hanga ʻo reignite kitautolu, hangē ʻoku ne toe hanga ʻo toutou motivate kitautolu ki he taumuʻa pē ko e taumuʻa ko ē ʻoku ʻuhinga ʻetau moʻui he māmani ko eni. Ke ne ofongi maʻu pē kitautolu ke moʻui hotau konisēnisi. Ko e neongo pē hono siʻi liʻaki ʻo Sīsū he fonongaʻanga ko eni. Pea kau singakala, naʻa tau ʻosi lave tautolu ia ki he faingataʻa heʻene kei siʻi. Kiʻi talanoa mai muʻa ki he ngaahi faingataʻa ʻe taulaki mo ia he kamataʻanga ʻo ʻene ministry. Mahalo ko e konga mātuʻaki mahuʻinga taha ke tau fakatokangaʻi he konga ko eni, ko ʻete maʻu hala, te ne uesia ai ʻa e meʻa ʻoku te tui ki ai, mo e meʻa ko ē te te fai. Pea ʻoku te vakai he ngaahi ʻaho ni, ʻoku lahi ange taimi ia ʻo e kakai ʻenau lau ʻa e mītia fakasōsiale ʻi he lau ʻa e moʻoni e folofola. Ka ʻoku ʻikai ke u pehē ʻoku kovi. Ka koeʻuhi ko e nofo ko ē fakakaukau ʻoku ʻomai e ngaahi fakamaama kehekehe, pea makatuʻunga ai e maʻu hala. Sai, foki mai ki he moʻui ko ē ʻa Sīsū mo e kamakamata ʻo ʻene misiona ngāue. Manatuʻi ʻa e teu fononga ko ē ki Kāleli, pea ne ui ai ʻa Filipe, pea feinga Filipe kia Nataniela, talaange ko e tama ko ē naʻe tohi ki ai ʻa Mōsese, haʻu ko eni kuo mau maʻu. Pea ko e fehuʻi ko ē ʻa Nataniela, he ʻoku ʻi ai koā ha lelei haʻu mei Nāsaleti? Ē? Pea ʻoku hangē pē ko e lau ko ē, ʻoku ʻi ai koā ha lelei ʻe tupu mei ʻUtui mo Faʻakakai? Ē? Pea ko e foʻi moʻoni heni, ʻAi ke kau mo Tungua ki ai. Ko e, ʻoku totonu ke tau fakatokangaʻi ʻa e ngaahi maʻu. Tokua ko Nāsaleti ko e kiʻi kolo siʻisiʻi mo e hā fua. Ka ko e lekooti ko ē he tohi ko ē ʻa Mātiu vahe 12, ko e toe foʻi maʻuhala ia ʻe taha. Pea ko e maʻuhala eni ko e fuʻu kau lotu eni, ko e fuʻu kau taki lotu eni. Kakai eni e fono. Ē? Pehē ko e kakai ʻilo lahi taha eni ki he fono. Tala mai he Kosipeli ʻa Mātiu 12, veesi 22, fai hifo ai, pea naʻe toki ʻomi ai kiate ia ʻa e tokotaha naʻe kui mo noa, kuo ului sino ai ʻa e tēvolo, pea naʻa ne fakamoʻui ia. Sai, ʻoku ʻi ai e tui tokua, ko e noa pea mo e tuli ko eni mo e kui, ʻoku makatuʻunga he fuʻu mālohi ko ē kuo ului sino ai ʻene moʻui. Poloka ai ʻene fanongo, fakakuihi ai ʻene sio. Ke tau sio ki he faʻahinga tui ʻo e ʻaho ko ia, tokua ko e fuʻu mālohi lahi faufaua taha pē eni ia, ʻo kapau ʻe ului sino ai ha moʻui ko e mālohi e tēvolo. Pea mahino leva kiate kitautolu ʻi he fakakaukau ko eni, he taimi ko ē naʻe hanga ai ʻe Sīsū ʻo kapusi ko ē ʻa e tēvolo. Fanongo ki he lau ʻa e kau taki lotu, ka ʻi he fanongo ki ai ʻa e kau Fālesi, naʻa nau pehē, ʻoku ʻikai kapusi ʻa e tēvolo ʻe he siana ni, kae ʻia Pelisepepe, ko e ʻeiki ʻo e kau tēvolo. Sio ki he maʻuhala. Tokua nofo pē ʻenau fakakaukau ia he mālohi ko ia e tēvolo. Nau sio tonu nautolu ʻoku hiki, ʻoku haʻake, ʻoku fakapuna hūfanga he fakatapu, mo e hā fua e ngaahi meʻa kuo liaki holo ʻe he mālohi e tēvolo ko eni. Pea pehē leva e fuʻu kau taki lotu, ʻō, ko e mālohi pē nai ia e tēvolo ʻoku ngāue mai ʻi he siana ko eni. Pea ʻoku mahino leva kiate kitautolu ē ko e tui ia ʻa e fuʻu kau Fālesi ko eni, fekauʻaki mo e mālohi ko ia. Te u ʻomi pē ha kiʻi veesi fakaʻosi. Sione vahe 8, veesi 58 ki he 59. Talaange ʻe Sīsū kiate kinautolu, ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala kiate kimoutolu, kimuʻa ʻia ʻĒpalahame ʻoku ou ʻi ai. Pea naʻa nau toʻo hake ʻa e ngaahi maka ke nau lisingi ʻaki ia, ka naʻe fufū ʻe Sīsū ia pea ʻalu ia ʻi honau lotolotonga mei he fale lotu lahi pea hao ai. Tau sio ki he ngaahi pole lalahi ko eni kuo fehangahangai pea mo Sīsū ʻi heʻene ngāue. Tau fua tautau ʻaki ʻetau ngāue. Ē? Ko e ʻaho ni ko e te lea atu ke hū mai, hū ki tuʻa. Pea atu ke tau tuʻu ia. Opposite e meʻa kotoa pē ia. Pea ko e taimi ko ē ʻoku hoko mai e ngaahi meʻa ia ko ē, hangē ko ē ʻoku haʻu e foki ia ki ʻapi, takai ā toki mo e ngā foki ʻapi. Ko Sīsū tonu eni, naʻe hoko totonu ki ai. Pea aʻu pē ʻo nau ala ki he maka, ke nau hanga fakatangaʻi ia. ʻA ia ko e ʻahiʻahi ko eni kapau ʻoku hoko kia Sīsū, fēfē nai kitautolu, ʻoku fiemaʻu pē ke tau fakatokangaʻi ʻa e tuʻunga naʻe kamata ʻaki ʻene fakahoko ʻa e misiona ngāue. Mālō ongo faifekau. Mālō ʻaupito, ʻa faifekau, ʻoku ou malimali pē he fakakaukau. He ko e taimi lahi, ʻa ʻetau fakafōtunga ko ē ʻatautolu kau taki lotu, ʻoku tau ʻoatu ai pē mo e pōpoaki hala ki he kau fanongo. ʻOni ia. Ko ʻetau kau muimui. ʻOku lahi e ngaahi fakakaukau ia ʻoku nofo he konga ko eni, kapau ko e maʻu ē ʻa e kau tangata tohi ki he mālohi e tēvolo. Fēfē nai ʻetau ngaahi fakafeangai ʻatautolu fakaʻaho, fakauike, ki hotau kāingalotu. Ko e hā e faʻahinga moʻoni ʻoku tau hanga ʻo fakahoko atu, fakahoʻata ʻetau fakafeangai. Mālō faifekau, ʻa e tākiekina. Tangataʻeiki Palesiteni. Pau pē ʻoku ʻi ai e faʻahinga ongo naʻe maʻu ʻe Sīsū, he taimi ko ē ʻoku ne ʻilo naʻe fai ai siʻono fehiʻanekinaʻi. Talanoa mai ki he ongo ko ia, mo e lēsoni te tau ako pē mei ai. Mālō ʻaupito faifekau. Meʻa mālie pē ko e fehuʻi ko e hā ʻa e fakafeangai ʻa Sīsū ki he ngaahi, ʻene faʻahinga ongo ki he nautolu naʻa nau fehiʻanekinaʻi. He kapau ʻe ʻeke mai ko e hā ʻetau faʻahinga ongo kitautolu. Ko e lele mai pē ko e tāmate pē mo e toe totongi ʻa e kai pē kovi e kovi, ē. Tau sio tautolu ki he moʻui ʻa Sīsū Kalaisi ē, ʻa ʻene ʻofa mo ʻene nofo taha ki heʻene misiona. ʻOku ʻasi pē he lau e veesi ʻe Mātiu vahe 23 pea mo e veesi hono 37. ʻa ʻene sio ki Selusalema, pea mo e lahi e ngaahi ngāue naʻa ne fai ki ai, ka nau kei fakafisingaʻi. Te u lau pē kiʻi veesi ē. Ko e kiʻi veesi ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻa e ʻofa ko ē ʻa Sīsū Kalaisi. ʻE Selusalema, ʻe Selusalema, ʻa e kolo ʻoku fakapoongi ʻa e kau palōfita, mo tolongi ʻa e kakai ʻoku talafekau ki ai. Ko hono tuʻo taha ʻeku loto ke tānaki hoʻo fānau ʻo hangē ko e tānaki ʻe he motuʻa moa hono fānganga ʻoʻona ki hono lalo kapakau, ka naʻe ʻikai te mou loto ki ai. Ko e te lau ko e veesi ko eni ʻoku te hanga pē ʻo ongoʻi heni ʻa e ʻofa ko ē ʻa Sīsū Kalaisi ki Selusalema. ʻA ʻene hangē haʻane tangi laulau eni ē, lahi ʻeku ngāue mo ʻeku ʻofa kiate kimoutolu, ko e meʻa eni ʻoku mou hanga ʻo fai kiate au. Neongo ʻa e siʻono fehiʻanekinaʻi ʻa Sīsū, neongo e ngaahi loto kovi naʻa nau hanga ʻo fai kiate ia, naʻe kei ʻofa pē ʻa Sīsū Kalaisi ia. Naʻa ne kei foaki pē ʻene moʻui ke mate maʻa kinautolu ko ē naʻa nau hanga ʻo fehiʻanekinaʻi. ʻĒmeni. Ko e ʻi ai kiʻi veesi ʻe taha ʻoku ou fie lau mai pē ke fakaʻosi ʻaki e kiʻi konga ko eni. Ko ʻene malanga ko ē ʻi he moʻunga, tohi ʻa Mātiu vahe 5 pea mo e veesi hono 11. ʻE konga ʻene malanga ʻoku ne felāveʻi mo kinautolu ʻoku ne manukiʻi ko ē kitautolu. Monūʻia ā ka ko kimoutolu ʻoku manukia kimoutolu, mo fakatangaʻi, mo lohiekina ʻi he kovi kehekehe, koeʻuhi ko au. Mou fiefia, mo hangai hākailangitau. He ʻoku lahi hoʻomou totongi ʻi hēvani. He naʻe pehē ʻenau fakatangaʻi e kau palōfita, ʻa ia naʻe holomuʻa ʻiate kimoutolu. ʻI ai e totongi lahi ia ʻoku teuteu mai ʻe Sīsū Kalaisi kiate kitautolu. ʻOku manukia mo fakatangaʻi ko hono ʻuhinga ko ʻene māʻoniʻoni. Talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu, pikitai pē ki heʻene ngaahi talaʻofa. He kuo vave ni pē ʻa ʻene haʻu ʻo ʻomai ʻa e totongi kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ke tau loto foʻi ʻi he ngaahi faingataʻa ko ia. Mālō ʻaupito, Faifekau. Mālō ʻaupito, ʻAnalei Palesiteni, ʻa e vahevahe mahuʻinga. Ne fokotuʻu mai kiate au e fakakaukau ko eni. Ke fai kīkītaki pē. ʻĒmeni. Kuo lavaʻi ʻe Sīsū hono pole, fehiʻanekinaʻi, lavakiʻi, ka naʻe fai kīkītaki pē. Faʻamu pē ko e pole maʻatautolu he ngāueʻanga faingataʻa ʻoku tau fononga ai. Mālō Sīsū e maʻu sīpinga ke fakahoko ʻaki ʻa e molomolo muivaʻe. Faifekau Sione Kakala, naʻa ke meʻa mai fekauʻaki pea mo e mamahi mo e faingataʻa ʻo Sīsū heʻene kei tamasiʻi. Pea tau talanoa leva ke toe talanoa mai pē ki he faingataʻa naʻe fetolaki mo Sīsū he kamata ʻo ʻene misiona. Ko Sīsū eni he taimi mavahe ʻi Ketisemani. Kiʻi vahevahe mai muʻa ki he faingataʻa naʻe fetaulaki mo Sīsū ʻi Ketisemani. ʻOku ou tui pē ongo faifekau kapau te tau hanga ʻo fakafehoanaki e ngaahi mamahi ko ē naʻe ʻinasi ai ʻa Sīsū ʻi he taʻu ʻe 33 mo ʻene moʻui ʻene hoko ko e tangata. Mahalo ko e mamahi lahi faufaua taha eni kuo ne fehangahangai pea mo ia. Pea ʻoku talanoa pē ki ai e Kosipeli ko ia ʻa Maʻake vahe 14, veesi 33 te u lau mo e veesi 34. Pea ne ʻave ʻe ia ʻa Pita mo Sēmisi mo Sione, pea kamata ilifia lahi mo mafasia lahi ʻaupito. Pea ne pehē kiate kinautolu, ʻOku mamahi lahi ʻaupito ʻo hangē ka mate hoku laumālie, mou tatali ʻi heni pea leʻo. Te tau fehuʻi, ko e hā nai naʻe mafatukituki pehē ai ʻa Sīsū mo ʻene moʻui ʻi he foʻi momeniti ko eni? ʻOku ou nofo fakakaukau atu ki ai, kapau kuo faʻaki ʻa e tokolahi ʻo māmani ʻo ʻova ʻi he toko 7 piliona. ʻOku ʻikai ko e 7 miliona, ko e 7 piliona eni. Pea kapau ko e foʻi momeniti eni naʻa ne fua ai ʻa e hia ʻo e toko 7 piliona ko eni. Te tau sio atu tā ko e mafatukituki ia ʻa e fuʻu kavenga ko eni naʻa ne hanga ʻo fua. ʻO faifekau, naʻa ku kau au he lue lalo pea mei he fakamaauʻanga ki Kalevale. Pea mau ʻalu ai ki hono fonualoto pea mau ō mai ʻo fakahoko e ouau e sākalameniti. Naʻe ʻikai ke u lava taʻofi hoku loʻimata. ʻEku pehē loto, kapau naʻa ku ongosia pē au he foʻi luelue noa ʻataʻatā. Pea fēfē ʻalā ʻa Sīsū ʻene fua ʻa e hia ʻa māmani kotoa. Naʻe mahino nai ki he kau tangata ko eni kia Pita mo Sēmisi mo Sione. He pehē he lekooti, naʻe ʻikai ke fuʻu mamaʻo fau ʻene kiʻi lue atu. He ko ʻene kole ia ki he kau tangata, mou tatali muʻa, pea mou leʻo mo lotu. Kaungā vahevahe faingataʻa, ʻoku ou fehuʻi pē au, ʻoku ou lava nai ke u matatali, ke u tali ha kovi ʻa ha taha ke u fua, pe ʻoku ou vave pē ke fakatonutonu. Ka ʻikai ke u kiʻi ʻūkuma mo kātekina ʻa e foʻi ongo ko ia ʻi ha taha. Fēfē nai kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku tō ki ha faingataʻa. Fakamolemole naʻa ku hala loto ʻapi atu au he konga e tangataʻeiki palesiteni. Ka ʻoku haʻu e māfana ki he tuʻunga ko ē naʻe aʻusia ʻe Sīsū ʻi he ngoue ko Ketisemani. Ko e fuʻu mamahi lahi faufaua. Pea ʻoku talamai leva ʻe he Kosipeli ʻa Mātiu vahe 26 veesi 39, pea ʻalu siʻi atu ia ʻo tō fakafoʻohifo ʻo pehē ʻene lotu, ʻA ʻeku Tamai, kapau ʻe faʻa fai pea ʻave ʻa e ipu ni ʻiate au, kae ʻoua naʻa faʻiteliha pē au, ka ko koe pē. ʻOku ou tui au ko e aʻu ʻene moʻui ki ha tuʻunga kuo mei lotofoʻia. Ko ʻene huluʻi mai ʻa e ʻata ʻo e fuʻu mamahi mo e faingataʻa ko ē naʻa ne tofanga ai, pea mo ʻene langi mamaʻo ki he laumālie kotoa pē kuo fanauʻi ki māmani, he ko ʻene misiona ke ne kumi, pea kumi, pea kumi ke aʻu ki he sipi naʻe mole, ʻa ia ko kitautolu ia. Te u lepa atu ai, mālō e maʻu faingamālie. Mālō ʻaupito, mālō. ʻA e Palesiteni mālōlō e fakamaama. Ko e vete mālie ʻo e lēsoni ʻo e uike ni he faingataʻa fisikale naʻe fehangahangai pea mo Sīsū Kalaisi. ʻE ongo faifekau. ʻOku ne toe hanga huluʻi mai ʻoku toe lahi ange faingataʻa fakalaumālie, fakaʻatamai ʻi Ketisemani. ʻA ia naʻa ke vahevahe mai tangataʻeiki faifekau. Ka ʻoku ou houngaʻia he akoʻi ko ē he folofola, ʻoku ʻi ai hoku ungaʻanga. ʻOku ʻi ai hotau ungaʻanga. Ke tau malava, he ko e meʻa eni ʻoku tau fehangahangai mo ia heʻetau ngāue ko eni ʻoku fai. ʻOku stress hotau ʻatamai, ko ʻetau fakakaukauʻi hotau kāingalotu. ʻOku ne lōmekina kitautolu he uike kotoa pē. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke fanongo mai ʻa e kau faifekau ko eni he ope. Ke he lēsoni ko eni ʻoku mou vahevahe. ʻE he toki taʻimālie ka ko koe mo au. He fakakoloa kuo fai ʻe Sīsū ʻi Ketisemani. ʻĒmeni. ʻA e taulōfuʻu e faingataʻa ke aʻu e pupuha ki ha tuʻunga pehē. Kau malava pē. Malava pē. He tokoni mai ʻEiki. Tangataʻeiki Palesiteni, Māveni kau fononga. Kiʻi talanoa mai ange ki he fuʻu ʻofa pehē ʻa Sīsū. Fuʻu ʻofa pehē ʻa Sīsū. Ko e māfana ʻo mo vahevahe. Pea ʻoku ou ʻosi ongoʻi pē au ia kuo ʻosi kakato mai e anga hoʻomo vahevahe ʻa e ʻofa lahi ko ena ʻa Sīsū, ē. Ka ʻoku ou fie tānaki atu pē pea mo e veesi ʻiloa ʻoku ʻilo he tokotaha Kalisitiane kotoa pē tohi ʻa Sione vahe 3 pea mo e veesi 16. Fakamatalaʻi ko ia e ʻofa ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, naʻa ne foaki hono ʻAlo. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua naʻa ne ʻofa fakakātoa ia ki māmani kātoa. Pea ko ʻene ʻofa ko ē ki māmani ʻoku kakato ai e faʻahinga e tangata. Kakato ai e lelei mo e kovi. Kakato ai e ngaahi lanu kotoa pē. Ngaahi meʻa kotoa pē faʻahinga, ngaahi sīpinga kotoa pē ʻo e faʻahinga tangata ʻoku ta lava ke ta hanga fakakaukauʻi. Kakato ia ʻi he māmani ko ia. Pea ko e lau ko ē veesi, naʻe ʻofa pehē ʻOtua ia ki māmani kotoa. Naʻa ne foaki e lelei taha. Naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha ke hifo. ʻĒmeni. Ne hanga fakamoʻui ʻa kitautolu, ē. Ko e, ne mo ʻi fakakau atu foki ʻetau ngāue fakafaifekau ʻi he ngaahi talanoa ko eni, ka ko e anga pē eni e fakakaukau he. Ko ʻetau moʻui foki he māmani ko eni, ʻoku ʻi ai pē faʻahinga ia ʻoku faingofua e ʻofa ko ia kiate kitautolu. Pea ʻi ai pē faʻahinga ia ʻoku kiʻi faingataʻa e te feinga ko ē ke te ʻofa ko ē kiate kitautolu, ē. Ko e kau fakafepaki, ko e kau kalasi ko ē ʻoku ʻomai ko ē ngaahi faingataʻa e ngaahi, ʻoku faʻa faingataʻa maʻu pē ke tau ʻofa ia kiate kinautolu. Ka tau sio ki he fakamatalaʻi ko eni e ʻofa ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻofa ʻa e ʻOtua ki māmani kātoa. Pea naʻe kau ai pē, ʻa eni ko e ngaahi veesi naʻa tau ʻosi lau ki ai he taimi naʻe ʻi māmani ai ʻa Sīsū. Naʻa ne ʻosi ʻafioʻi pē Sīsū ia e kakai te nau hanga fakafisingaʻi. Naʻe ʻosi ʻafioʻi pē Sīsū ia ʻa Siutasi te ne hanga ʻo lavakiʻi ia. Kae kei ʻofa pē ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e pole ko ē ʻoku ʻomai ko ē kiate kitautolu, kiate kitautolu ko ē kau Kalisitiane. Ke tau maʻu e faʻahinga ʻofa ko ē ʻa Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻO ʻikai ke fakangatangata ʻetau ʻofa ki he lelei pē, ka tau ʻofa ki he taha kotoa pē. Mau fakalele atu he meʻalele mo e hoa, ʻoku ʻi ai fuʻu pē kau kolekole ko ē he ngaahi maamahala, kau ʻInitia. Ka ko e fakaofiofi pē ʻInitia ko e ʻalu hake ʻeku maama, ʻeku sioʻata ki ʻolunga, ke tāpuni. ʻO fakakata mai hoa ta mai. Mahalo kapau naʻa ko e tama naʻa ko ha toketā, te ke fakalea atu, pea te ke ʻoange, ʻe aka, ʻoku ke ʻilo foki ko e tokotaha, ko e tokotaha masiva. ʻOku ʻikai ke ke fie tokoni koe ki ai. Ka ʻoku lave hoku loto he ʻoku lau e veesi ko eni ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ka ko e ʻofa ko ē ʻa Sīsū Kalaisi, naʻe ʻosi ʻafioʻi pē Sīsū Kalaisi e meʻa ko ē ʻe hoko kiate ia. Lau ki ai e tohi ʻa Sakalaia vahe 13 pea mo e veesi hono 7. Heletā ē, ofo hake ke fai mo hoku tauhi. Pea ki he helo ko hoto takaua, ko Sihova Sāpaoti ia mei he taʻehāmai. ʻĒmeni. Taaʻi ʻa e tauhi, kae movete ʻa e tākanga, pea ʻe toe ala hoku nima ki he fanga ʻuhi. Fakamatala tonu eni ia ki he feilaulau ko ē naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi. ʻE ala hifo e ʻOtua ʻo ne hanga tauteaʻi ia, hangē ʻoku ʻikai ko hono foha ia ʻoʻona, ka ko hono ʻuhinga ko ʻene hanga ʻai ʻa ʻetau angahala kiate ia. Pea ne fuesia ai ʻa e nunuʻa ko ē ʻetau angahala, ʻa e tautea ko ē ʻetau angahala. Ne hanga ʻe ia ʻo fua ia maʻa kitaua. Ko e ʻofa ia ko ē ʻa e ʻOtua kiate kitaua. ʻOfa taʻefakatataua. Mālō ʻaupito faifekau. Mālō ʻaupito, ʻaupito. He fuʻu ʻofa pehē kuo tau kau ai he lau he efiafi, pea mo e fakakoloa ʻo e ʻaho kotoa pē. Ko e taimi ko ē naʻe tutuki ai ʻa Sīsū ki he kolosi, faifekau Sione Kakala. Talanoa ange ki ha fakakaukau, he is not just an ordinary man. ʻOku ʻikai ko ha tangata pē ʻa Sīsū. Ko e hā hono makehe, kiʻi vahevahe mai kia tautolu he houa ko eni. Mālō. Ko e ʻuluaki pē meʻa ke tau sio ki ai kimuʻa ke tali atu e fehuʻi. Ko e kalusefai ko e founga mate fakamamahi lahi taha ia. Ē? Tau sio atu ʻoku tutuki e nima, tuki faʻoʻi mo e vaʻe pea hilifaki e kalauni, hoka taoa mo e hā fua e ngaahi meʻa. Ka ko e hā naʻe makehe ai ʻa e kalusefai ia ʻo Sīsū? ʻO ʻikai ke toe hangē ia ko e ngaahi ouau kalusefai ʻo e kau faihia. Pea ʻoku ʻi ai pē talanoa mahino ki ai ʻa e folofola ia, ʻa e meʻa ko ē naʻe hoko. Tautautefito ki he Kosipeli ʻa Mātiu 27 veesi 45. Pea naʻe fakapoʻuli ʻa e fonua kotoa, mei hono ono ʻo e feituʻu laʻā ʻo aʻu ki hono hiva ʻo e feituʻu laʻā. ʻE ongo faifekau, ʻoku ou fakakaukauloto, ē. Tau pehē pē ʻoku tau ʻoatu ʻa e meʻa fakaʻeiki ke malangaʻi hono putu, ʻohovale pē kuo poʻuli tuʻu ia. ʻOku ʻikai ke u ʻiloʻi pe ko hai e veʻe vave taha ʻi he lele mei he feituʻu ko ia, ē? Pea mahalo pē ko e ʻuhila pē ia ʻoku mate, ē? Ka ʻoku makehe eni ʻoku tala mai, ko e fonua kotoa naʻe fakapoʻuli. Fiemaʻu ke nau kiʻi tuʻusiʻi ʻo fakaongo mo fakakaukau, toe kiʻi fakakaukau ange ki he meʻa ko eni, ē? ʻA ē ko ē ko e fuʻu kakai ko ē naʻa nau kalanga ke tutuki ia, ke tutuki ia, ke tutuki ia. Masiʻi, kapau naʻa ku kau au ʻi he fuʻu kakai e ʻaho ko ē, mahalo kuo ulo hake pē maama ʻoku tonu ke te lele kita tō foʻi hifo ʻe lalo vaʻe kolosi, he ʻoku te tui ʻoku makehe ʻa e founga ʻo e pekia ia ko eni. ʻOku ʻikai ke tatau ia mo e ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko. Ke fakamahinoʻi, ko e ouau ko eni, ko e ouau ʻoku makehe. Pea ʻoku toe talanoa pē ki ai ʻa e Kosipeli ʻa Mātiu, 27 veesi 51 ki he 52. Pea vakai kuo mavaeua leva ʻa e puipui ʻo e fale lotu lahi, mei he potu ʻi ʻolunga ʻo aʻu ki lalo, pea ngalulu ʻa e fonua, pea mafahifahi ʻa e ngaahi maka, pea matoʻo ʻa e ngaahi tanuʻanga, pea tuʻu hake e ngaahi sino ʻo e kau māʻoniʻoni niʻihi naʻe mohe. Kiate au ia ko e meʻa fakaofo eni ʻoku hoko. Pe naʻe fēfē fuʻu kakai naʻa nau ʻi ai ke nau mamata totonu ki he meʻa ko eni naʻe hoko. Mahalo pē ko e foʻi ongoongo fakafiefia eni ia. He ʻoku ou tui au kapau naʻe tukuʻau mai ki hotau taimi, ē? Heʻikai ke kei lami ʻaki mahalo ʻe fakakīkī ʻaki e ngaahi ʻāsipi ko eni ha tau ō kaihaʻasi mai ke feingaʻi ke fakakakato ʻaki ʻetau ouau, tala mai ko e ʻaho ko eni, ko e ʻaho ia fakangata ʻo e ngaahi feilaulau ko ia, he naʻe tuhu kotoa ke fakakakato ia ʻe Sīsū he kolosi. Fēfē kinautolu mo e kau māʻoniʻoni ko ē naʻe ngalulu e fuʻu mofuike ko ia, pea ava e ngaahi tanuʻanga pea nau toetuʻu ki he moʻui. Ko e fakamahino ia, ongo tangata, ʻa e ʻamanaki fakamonūʻia ki tuʻa faʻitoka. Pea kapau ʻoku hoko ia, ʻoku totonu ke tau fakakaukau loto he taimi pē mai faifekau, kelekele ki he kelekele, efu ki he efu. Ka hili ange te tau ʻi fē, ē? ʻOku mahuʻinga, ʻoku makehe ke ne fakakakato ʻa e taimi ko ē te tau mate ai, ko fē tafaʻaki te tau ʻi ai. Maʻake vahe 15 veesi 38. Pea naʻe mahaeua ʻa e puipui ʻo e fale lotu lahi mei hono potu ʻi ʻolunga ʻo aʻu ki lalo. Fakafetaʻi kae lava ke tau ʻalu hangatonu ʻo aʻu ki he ʻOtua Māfimafi. ʻIkai ke toe ʻi ai ha middleman, ko ʻetau palopalema he ngaahi ʻaho ni, ko e kau middleman tuʻu vahaʻa. Ē? ʻE ngone lau tuʻa, tau fou atu ki ai, malimali lelei, talitali lelei, ʻio te u fai ia, sītuʻa kehe meʻa ʻoku fai. Ē? Ka ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo fakaʻatā ʻa e hala, ʻo ʻikai ke tau toe fou ʻi ha taha, tau taloa hangatonu ki he taloni māfimafi ʻo e ʻOtua ko ʻetau Tamai, pea tau fakatau folofola ki ai, pea ʻoku ou tui ko e koloa ia mo e tāpuaki kiate kitautolu. Mālō ongo faifekau. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he tākiekina mahino kuo fai, tangataʻeiki faifekau. Tangataʻeiki palesiteni, fakamolemole pē ka ke ʻomai ange nonga mo e fiemālie ʻi he mahino kiate kitautolu, naʻe fetaulaki ʻa Sīsū mo e ngaahi faingataʻa pē. ʻI vahevahe mai. Mālō. Mālō ʻaupito faifekau. Naʻe ʻosi lave mai ki ai ʻa e faifekau Sione Kakala ʻa e ngaahi ʻū faingataʻa ko ē naʻe fepaki ko ē mo Sīsū Kalaisi. Fepaki ʻa e ngaahi faingataʻa fakasino. Hono tutuki ko ē ki he kolosi, ngaahi fuʻu foʻi faʻo, ngaahi mamahi fakasino ia. ʻI ai e kiʻi foʻi, ʻa e konga ia ʻe taha, ʻa e meʻa naʻe fou ai ʻa Sīsū he kolosi ʻoku ou fie hanga ʻo toʻo mai. ʻIkai ke ngata pē he faingataʻa fakasino, ka naʻa nau hanga ʻo manukiʻi ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ou fie hanga pē ʻo toʻo mai e kiʻi foʻi konga ko ia. He ʻoku ou tui pē ʻoku teʻeki ke tau aʻusia ʻe tautolu ʻa e fakatanga ko ē ke fakamamahiʻi, ʻa ia ko ē ke tau mamahi hotau sino. Ka ko e manuki ʻoku ou fie hanga ʻo toʻo mai ki heni. Manatuʻi foki e taimi naʻe tutuki ai ʻa Sīsū Kalaisi, naʻa nau hanga ʻo manukiʻi ʻa Sīsū Kalaisi. Naʻa nau hanga ʻo talaange kiate ia, ʻo ʻai e fuʻu pāpā ko ē, tuʻi ʻene kau Siu. Hangē naʻa nau manukiʻi, naʻa nau talaange kia Sīsū Kalaisi, ko e toko fiha e kakai naʻa ke hanga ʻo fakamoʻui? Hā e meʻa ʻoku ʻikai ke ke lava ai ʻo fakamoʻui koe? ʻA e ngaahi ʻū manukiʻi pē. Ko e hā e tali ʻa Sīsū ki ai, ki he ngaahi ʻū manuki ko eni? Talamai tautolu he folofola ʻa e ʻOtua, siʻi longo pē ʻa Sīsū. Ko kitautolu ko eni he taimi ni, ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi ai e ngaahi taimi lahi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha te ne hanga ʻo taaʻi ʻo hokaʻi ʻa kitautolu ha tao. Ka ko e fanga kiʻi lea ʻoku fai ha taha ʻoku ʻikai ke tōtonu ki he anga ʻetau fakakaukau. Ko e fanga kiʻi ʻū meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu ai ke tau hanga ʻo muimui ʻa e tōʻonga moʻui ko ena ʻa Sīsū Kalaisi. He ko e meʻa ʻoku faʻa hoko ai e palopalema, ko e tuai pē ke ʻi ai ha kiʻi lea mai ha tokotaha ʻoku ʻikai ke tōtonu ia kiate kitaua, pau pē ia ʻeta foʻi tali atu kitaua ia. Naʻe lave ki ai ʻa Sione Kakala ʻanenai ʻa ʻetau fakamoleki ʻetau taimi lahi he social media. Ko e platform ia ʻoku ngāueʻaki ʻi he taimi ni ʻa e tau lau mo e ngaahi ʻū meʻa pehē. Ka ʻoku tau sio kia Sīsū Kalaisi, neongo siʻono manukia, nau ʻai e ngaahi ʻū lau, kapau naʻa ko e ʻai mai e ngaahi ʻū lau ko eni kiate kitaua ʻi he ʻaho ni, heʻikai ke ta lava ke ta hanga ʻo kātaki. Ka naʻe siʻi longo pē ʻa Sīsū Kalaisi. Naʻe siʻi longo pē ʻa Sīsū Kalaisi mo ʻene totonu, ko hono ʻuhinga ko koe pea mo au. Ka ko au, ko ako ia meʻa lahi. Ako e meʻa lahi ai. Lahi e taimi lahi, haʻu e ngaahi ʻū meʻa ko ia, ʻoku totonu ke tau fakalongo pē. Tukuange he ʻOtua ia ke ne hanga ia ʻo tokangaʻi e ngaahi ʻū meʻa ko ia. Ka ta fakalongo pē kapau naʻe fou ʻa Sīsū Kalaisi he ngaahi ʻū meʻa ko eni, ko hono ʻuhinga ko kitaua, ʻoku ou tui pē ʻoku malava pē, ʻoku totonu pē ke ta malava kātekina e ngaahi ʻū faingataʻa ko ē. Mālō ʻaupito ongo faifekau. Mālō ʻaupito nai Palesiteni e vahevahe mahino mo mahuʻinga. Tā ko ē ko e kamataʻanga eni ia ʻo e fakanonga mo e fakafiemālie. Mahalo ko e foʻi lea fakapilitānia ʻoku tau faʻa lahi hono ngāueʻaki ko e retaliate, ē? Ko ʻetau feinga ke toe fai pē ke fakafoki, ē? Ka ʻoku ke talamai ko e founga ʻa Sīsū. Naʻe ʻanuhia, naʻe tā fisikale ia, naʻe sipiʻi fisikale ia. Pea manukia, fakalaumālie ia, fakaʻatamai ia. Mālie ia hono ʻomai ʻa e meʻa ke tau ako ai, ke tau maʻu ai nonga mo fiemālie. Siʻi longo pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tau ō mai ʻa e fakaʻosi, faifekau Sione Kakala. Ko e meʻa naʻe aʻusia he ʻAlo ʻo e ʻOtua, ka ko koe mo au, ko e kau muimui ʻa Kalaisi. Ko e hā leva hota tufakanga? Ko e fakakaukau lalahi ʻe ua, ʻoku totonu ke tau fakakaukau ki ai he taimi ko ē ʻoku tau tō ai ki he fuʻu hakaʻanga vevela ʻo e ʻahiʻahi. ʻUluaki ke tau fakakaukau ko hotau ʻEiki, ko e mamahi ko ē naʻe fou atu ai, naʻe lahi faufaua ia ʻi he fanga kiʻi mamahi ʻoku tau tofanga ai. ʻOva pea hiliō atu ia ʻi he ngataʻanga e fanga kiʻi mamahi ʻoku tau ʻinasi ai. Pea ko hono ua leva ke tau fakakaukau muʻa ki he ngaahi ola ko ē te tau maʻu ʻi heʻetau tui ko ē ki he ʻEiki mo ʻene ngaahi mamahi koeʻuhi ko kitautolu, pea pehē ki heʻene ngaahi talaʻofa. ʻE ongo faifekau, ʻoku tau ʻiloʻi ʻe kitautolu ko langi ia ko e kolo ia kau toʻa. ʻOku ʻikai ko e toʻa ia ʻi he pole fuhu mo e hā fua. Ko e toʻa ʻoku ne hanga ʻo tali ʻa e mālohi mo e mafi ʻo e ʻEiki ke ne ikuna ʻaki ʻa e fuʻu hakaʻanga vevela lahi taha ko eni. ʻĒmeni. Pea ʻoku ou tui ko e pole ia ko hotau tufakanga ia. He ko e faleʻi ko ē ʻoku ʻomai ko ē ʻe he folofola, fakatatau ki he tohi ʻa Ngāue 14 veesi 22, ʻo na tokoniʻi ʻa e loto ʻo e kau ākonga, pea akonaki ke nau tuʻu maʻu ʻi he tui. ʻĒmeni. Naʻa ku lave ki ai he talateu he kamataʻanga, ko e tui ko eni ʻoku ʻikai ke fakafalala ia ʻi he tuʻunga mo e hakaʻanga vevela ko ē ʻoku tau ʻi ai. Ko e tui ia ko eni ia ʻoku makatuʻunga ia ʻi heʻetau mahinoʻi ko ē ʻa e moʻoni fekauʻaki pea mo e ʻOtua. Pea ʻoku tala mai leva, ko e moʻoni ko ia fekauʻaki mo e ʻOtua, ʻofa mai ʻo tuʻu maʻu ai. ʻOua naʻa haʻu ha taha ia mo haʻane kiʻi moʻoni, pea fakamatala mālie mai ia, pea tau hehema tautolu mei he fakamatala pau ʻa e folofola fekauʻaki mo e moʻoni ʻa e ʻOtua. Ko eni ʻoku ou tala atu te tau holafa tautolu ai. He ʻoku ʻikai falalaʻanga. Pea ʻoku tala mai leva he folofola heni, ʻofa mai ʻo tuʻu maʻu. ʻOua ʻe hū atu. Ne haʻu pē ko e faingataʻa ko ē mei mole moʻui, hū mai. Ko ʻene kiʻi fiemālie pē ko ē, kiʻi sio holo pē ko ē ʻoku meʻa, kalo atu ki tuʻa. Tala mai, ʻoua ʻe pehē. Naʻa ke hū atu koe ki tuʻa, mo e pehē mai vaka ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane uta pea ʻave ai koe. Mahuʻinga ke tau tuʻu maʻu he tui, ko hotau tufakanga eni. Kuo fai ʻe Sīsū e tā sīpinga kiate kitautolu. Koeʻuhi kuo tonu ke tau hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi he mamahi lahi. ʻIkai ke ʻi ai ha kau fakaʻīʻī ia ʻe hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kakai ʻoku nau hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e kakai ʻoku nau kātekina e ngaahi mamahi lahi. Filipai vahe 1 veesi 29. He kuo tuku kiate kimoutolu koeʻuhi ko Kalaisi, ke ʻoua naʻa ngata ʻi he tui pē kiate ia, ka ke mou mamahi foki koeʻuhi ko ia. Tui. Ka kapau ko ha founga ia ke fou atu he mamahi, tala mai, fou he mamahi ko ia. Koeʻuhi ko Sīsū. Tau aʻu kitautolu ki ha kuonga ia ʻe toe faingataʻa. Faingataʻa ange. ʻOku hangē pē ko ʻeku hanga ʻo fakaʻuhingaʻi ko e fika manu fekai. Ko ʻeku fakaʻuhinga ʻaku, ko e feituʻu ʻe ua ʻoku tohi ai. Ko e laʻe pe ko e nima toʻomataʻu. Ko e fika ʻa e ʻOtua ʻoku taha pē ko e laʻe pē. ʻA ia ko e feituʻu eni ʻoku tau fili ai. Ko ʻeku fakaʻuhinga ko e manu fekai, kapau heʻikai ke fakalotoa ke tau tui hē, ʻe ala mai ē ke fakamālohiʻi ʻaki ʻetau tui. ʻE ala mai ke fakamālohiʻi ke tau tui. Pea ʻoku ʻuhinga e folofola, ʻofa mai ʻo tuʻu maʻu. ʻOua ʻe sio nounou. Ko e kakai ʻo e ʻOtua ʻoku sio mamaʻo atu, sio ki tuʻa taimi. Pea fai ai ʻetau fili, ke tau tuʻu fakamakatuʻu. Tatau ai pē pe ko e hā e meʻa ʻe hoko ʻi hono tesi. Kapau kuo ikuna Sīsū, ikuna tatau pē te tau ʻinasi ai. Mālō faifekau. ʻĒmeni. Mālō muʻa faifekau e fakamaama. ʻOku ke hangē ʻoku ke toe hanga ʻo langaʻi mai vēkeveke tuʻu maʻu. He ʻoku ʻikai ke makatuʻunga e tuʻu maʻu ia ha toe ʻuhinga. ʻOku ʻikai ke pehē ko e tuʻu maʻu ia ʻoku ou mālohi. ʻOku ʻikai ke pehē ko e tuʻu maʻu ia ʻoku ou malava. Ka ʻoku ke tala mai ʻe koe kiate au ke u fakamaʻunga ʻeku tuʻu maʻu he ikuna. Ka ko e ikuna ʻoku fai ʻe Sīsū maʻa. Haleluia. ʻĒmeni. ʻA e talaʻofa. Talanoa mai ki he talaʻofa. Kiʻi vahevahe kia tautolu e talaʻofa lolotonga ʻetau foua e hala faingataʻa. Mālō ʻaupito e faifekau. Ko e hoko atu pē eni he fakamatala ko ē ʻa faifekau Sione Kakala. Ko e ngaahi talaʻofa ko ē ʻoku ʻomai ko ē he folofola kiate kitautolu ko ē ʻoku mahuʻinga ke tau manatuʻi ʻi he taimi ʻoku tau fou ai ko ē he moʻui ʻo e māmani ko eni, tautautefito ki he taimi ʻo e faingataʻa, ke tau manatuʻi e talaʻofa ʻo e moʻui taʻengata. Ko e talaʻofa ko ē ʻoku fakamamafaʻi mai ko ē heʻetau veesi. Kiʻi lau atu pē kiʻi veesi ʻe taha pē mei he ngaahi veesi ko ē ʻoku ʻomai. Tohi ʻa Sione vahe 10 pea mo e veesi hono 28. Fakamatala ʻa Sīsū kiate kinautolu ko ē ʻoku nau tali ia, ʻo moʻui ʻaki ʻa ʻene ngaahi fekau pehē he lau ʻa e folofola. Pea ʻe ʻikai ʻaupito te nau ʻauha ʻo lauikuonga. Pea ʻe ʻikai hamusi kinautolu ʻe ha taha mei hoku nima. ʻĒmeni. He talaʻofa moʻui taʻengata, te ne ʻoange ki he faʻahinga ko ē. Pea mo e tohi ʻa Loma vahe 6, pea mo e veesi hono 23, tau ʻilo ko e nunuʻa e angahala ko e mate, ka ko e foaki ʻofa ʻa e ʻOtua ko e moʻui taʻengata. ʻOku ou fie toʻo mai sētesi mei he faifekau naʻa ne lave mai ki ai. ʻOua ʻe sio nounou. Ko e talaʻofa ē ko ē ʻoku ʻomai ko ē mei he folofola. Manatuʻi maʻu pē heʻetau moʻui he māmani ko eni, ko e moʻui ko ē he māmani ko eni, ko ʻetau teuteu pē kitautolu ia ki he moʻui taʻengata. ʻA ia ʻoku talaʻofa mai ki ai e ʻOtua kiate kitautolu. Ko ia ai, ʻoua te tau sio nounou pē, ʻo ngata pē he kiʻi moʻui ko eni ʻoku tau moʻui ai he taimi. He ko e taimi lahi, ʻi heʻetau moʻui ko ē he faingataʻa ʻoku tau sio ki heʻetau fiemālie ko ē ʻi he taimi ni pē. Pea ngata pē anga ʻetau fakakaukau ʻitautolu ki he meʻa pē ʻo e taimi ni, ē. ʻA ia ko e meʻa naʻa tau lau ki ai ʻanenai he taimi ʻoku hoko ai ha faʻahinga manukia ʻo kitautolu. Tau sio pē kitautolu ki he foʻi taimi ko eni. Ko hai ʻoku ikuna he taimi ni? Kapau ʻe ʻikai ke u ʻalu ai ʻo toe fakamatala ʻeku faʻahi ko ē ʻaʻaku ia. ʻE faifai pea uini e tokotaha ia ko ē. Ko e sio ē pē ko ē ki he taimi ni ia ko ē. Ka naʻe fakalongo ʻa Sīsū ia, he naʻe sio, ʻikai ke sio pē ia ki he foʻi taimi ko ia ke fakatonuhiaʻi ʻa ia ko e ʻEiki Fakamoʻui, te ne lava pē ʻo fakamoʻui ia ka ko e ʻuhinga ko ʻetau moʻui taʻengata. Ka naʻa ne sio lōloa mai kiate kitautolu. Sio lōloa ia, ʻikai ke ngata pē kitautolu kae sio atu ki ʻitāniti. ʻA ia ko ʻetau moʻui ko ē he taimi ni, ʻoku totonu ke ʻoua naʻa matoʻo mei heʻetau fakakaukau ʻa e moʻui taʻengata. Pea ʻoua naʻa ʻi ai ha kiʻi fili te tau fai, ha choice te tau fai ʻi he kiʻi taimi ko eni ʻoku tau ʻi heni ai, ke toʻo ai hotau hingoa mei he moʻui taʻengata. Tau ngāue kotoa pē he māmani ni, ʻoua naʻa ngalo kitautolu ʻa e talaʻofa ʻo e moʻui taʻengata ʻoku hanga he ʻOtua ʻo talaʻofa mai kitautolu ʻo fakafounga mai ʻia Sīsū Kalaisi. Mālō ʻaupito, Faifekau. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, ongo Faifekau, ʻa e tākiekina fakaʻofoʻofa mai ʻetau lēsoni, ko ʻetau aʻu mai eni ki he fakamāʻopoʻopo ko ē lēsoni. Nounou ʻaupito pē ʻi he fakakaukau meiate au, ʻosi ko ia pea ʻoatu ki he tangataʻeiki palesiteni, pea toki fakamāʻopoʻopo mai he tangataʻeiki palesiteni mālōlō pea ke lotu tuku ai pē Sione Kakala, ē. Ka ko e fakakaukau eni ia ʻoku ou mahuʻingaʻia ai he lēsoni ko ē ʻo e kuata ko eni. ʻA e malava ke u fakapapauʻi, ko hoku ngaahi faingataʻa ʻoku ʻikai ko au tokotaha pē. Moʻoni. He ko e palōmesi eni ʻoku ʻomai ʻe Sīsū. Vakai, te u ʻiate kimoutolu ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻI he lelei, ʻi he kovi. ʻI he faingamālie, ʻi he faingatāmaki. Ko au pē ke u ʻiloʻi, ke u falala pē. He ko ʻene ikuna, ko u ikuna ai. ʻĒmeni. Faingataʻa mo e faingofua. Palesiteni ʻIunioni, pea, ʻio, mālō, ʻe lotu ko ē. Mālō, mālō ʻaupito. ʻOku ou kiʻi fie fakaʻosi ʻaki pē kiʻi foʻi fakakaukau ko ē. Ko ʻetau moʻui ko ē ʻatautolu ʻi he māmani ko ē. Lahi e ngaahi ʻū meʻa ia ʻoku tau fou ai. We have no choice. Ko ʻetau fāmili, ʻikai ke tau, we were born into it. Naʻe fanauʻi kitautolu, ko e feituʻu ʻoku tau haʻu mei ai, ʻikai ke ʻi ai haʻatau fili ʻa kitautolu ki ai. Lahi e ngaahi ʻū meʻa ia ʻoku tau fou tautolu ai he taimi ni. ʻI he māmani ko eni ia, ʻikai ke ʻi ai haʻatau fili ʻa kitautolu ʻe taha ki ai. Ka ko e taimi ʻoku tau fakakaukau kia Sīsū Kalaisi, he have a choice. Naʻe malava pē ʻa Sīsū Kalaisi ke ne fili ke fanauʻi mai ia ki ha palasi. Naʻe malava pē kia Sīsū Kalaisi ke ne hanga ia ʻai ʻene moʻui pē ʻana ia ke lelei pē ia ʻoua ʻe fou he ngaahi mamahi ko ē. Ka naʻa ne fili ia ke ne hanga fou e ngaahi ʻū mamahi ko ē, ʻa eni ʻoku naʻa tau ako ki ai. Ko hono ʻuhinga ko ʻene ʻofa ʻiate koe pea mo au. Ko ʻene ʻofa ʻiate koe pea mo au. Ko ʻene fakakaukau ʻi he taimi ko ē ʻo e faingataʻa, taimi ko ē ʻoku tau fou ai he ngaahi ʻahiʻahi vela ʻo e māmani ko eni ke tau sio kiate ia. Mo ʻene ngaahi talaʻofa, pea mo ʻene ʻofa ko ē kitautolu, ne fie foaki ʻene moʻui kitautolu, ke malava ke tau loto lahi ai. Ke tau fou ai e ngaahi faingataʻa ʻo e māmani ko eni, ko hono ʻuhinga, ko ʻetau sio ki heʻene moʻui naʻa ne fili ke ne fou e ngaahi mamahi ko ia, ko hono ʻuhinga ko koe pea mo au. Pea ko e fakakaukau ko ē ki ai, ʻoku ne hanga ʻo fakalotolahiʻi au. ʻOku ne hanga ʻo fakatupulekina ʻiate au ʻa e loto ke u foua, pe ko e hā pē ngaahi hala fononga ʻe fou mai ʻeku moʻui, te u fou ai ko hono ʻuhinga ko e fili naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi maʻaku. Mālō ʻaupito. ʻĒmeni. ʻOku ua e taumuʻa e afi. ʻUluaki ko ʻene fakaʻauha, ko e ua ko ʻene fakamaʻa. Pea ʻi heʻene pehē leva, ko e taumuʻa ia ʻoku ʻikai ke fakamanavaheʻi kitautolu. Ka ko e pōpoaki ke ʻi ai e kamata foʻou, mo ha moʻui ʻoku foʻou, mo ha moʻui ʻoku maʻa. He ko e taimi ko ē ʻoku tau tō ai ki he fuʻu hakaʻanga vela ko eni, taimi lahi ʻoku fakaʻatā ʻe he ʻOtua ke tau ʻi ai, ke tau fakatomala, pea tau fai ha fili kei taimi. Pea ko e fānau ʻa ʻIsileli, ko e lahi taha he taimi naʻa nau tō ai ki he hakaʻanga ʻahiʻahi vevela ko ia. Naʻe mahino pē kia nautolu ia e founga ko ia, ko e founga ʻa e ʻOtua ke nau fakatomala, foki kei taimi, ka naʻa nau ʻita nautolu he founga ko ia. ʻOku ou tui pē houʻeiki fanongo, ko ʻetau tatau ʻe fai ki he akoʻanga fakakoloa ʻo e kuata ko eni. ʻE tau hanga ʻo ʻiloʻi, kapau naʻe aʻusia ʻe Sīsū e ngaahi ʻahiʻahi faingataʻa ko eni, te tau kaungā inu mei he ipu tatau, neongo e kehekehe ʻo e lalahi e mamahi. Pea kapau ko ia, ko e fakaafe ko ē ʻo e akoʻanga ko eni, te u toe fakaongo atu ʻa e tohi ʻa Sēmisi vahe 1, talamai he konga ʻuluaki e veesi 5. Ka ai hamou taha ʻoku masiva ʻi he poto, ke kole ʻe ia ki he ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne foaki lahi ki he kakai kotoa pē. Houʻeiki fanongo, kapau ʻoku ʻikai ke lava ke tau sio ʻo fakalaka atu he ngaahi mamahi ko ia ki he finangalo ʻo e ʻOtua, ʻoku fiemaʻu ke tau punou ʻo kole. He ko e taimi lahi ʻoku tau loto foʻi pē ko e tō mai e poʻuli, pea ngata ai pē ʻetau ʻamanaki. Kae ngalo, ko e poʻuli ko ia, ʻe toe hopo hake lā ki ha ʻaho foʻou ʻe taha. Pea ko e fakaafe ia kiate kitautolu. Kapau ʻoku tau aʻusia ʻa e hakaʻanga vevela ʻo e ʻahiʻahi, pea ʻikai lava ke ke sio pea tuiaki atu ai hoʻo sio ki he tafaʻaki ʻe taha mo e finangalo ʻo e ʻOtua, ʻoku fiemaʻu kiate kitautolu ia ke tau kole poto ko eni. Pea ko e poto ko eni, ko e mahino ʻiate kitautolu ke tau sio ki tuʻa ʻahiʻahi, ki he palani ʻa e ʻOtua maʻau pea mo au, ki he lolotonga ni pea mo e kahaʻu na. Tāpuaki kitautolu ʻe he ʻOtua ke tau lotu. ʻApā Tamai, ʻoku mau fakafetaʻi lahi atu ki he fakakoloa kuo fai, ʻo ʻikai ngata pē he uike ko eni, kae pehē ki he kuata kakato ko eni, naʻa mau ako ai ki he kaveinga, ko ʻemau ʻi he ʻahiʻahi vevela pea mo koe Sīsū. Mālō e tā sīpinga, mālō e ʻūkuma, ʻūkuma pē ʻo aʻu ki he ikuʻanga. Ko e langi mamaʻo, ke ʻoua naʻa ʻi ai ha laumālie ʻe mole pea mei he puleʻanga nāunauʻia kuo ke teuʻi. Fai tāpuekina mai ʻa e folofola mo kinautolu kotoa pē kuo nau meʻa mai ki he akoʻanga ko eni. Tuku ke ʻoua naʻa mau toe toloi, ka mau fai ha fili fakapotopoto ʻi he momeniti ko eni. Ke ʻi ai ha ʻaho te ke foki mai, ʻoku mau mateuteu ke tali koe. Fai tāpuekina tangataʻeiki palesiteni ʻo e vāhenga ʻe Pasifiki, Faifekau Maveni Kaufononga, pea mo e fua e fatongia hono tataki ʻa e ngāue, ʻomi ha monū kiate ia mo ha tāpuaki kae ʻumaʻā hono fāmili. Faifekau Pelikani ʻEsau, pea mo e tataki ʻa e ngāue kāinga Tonga, vāhenga ʻOkalani, mau hapai atu ia kae ʻumaʻā siʻono fāmili, mo e toʻo fatongia ʻoku fai. ʻI he kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, maʻu ā homou ʻofa ʻiate kimautolu ni, ʻo ʻoua naʻa ngata, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. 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 Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki pea fakamālō atu e tangataʻeiki palesiteni, kae ʻumaʻā Faifekau Sione Kakala, ʻa e lava lelei e ako ne kina e lēsoni fakaʻosi ʻo e kuata hono tolu, ʻo e lēsoni 13. Taimi tatau pē ʻoku toe ʻoatu e fakaafe ʻe he kau fanongo, hoko atu ʻetau polokalama ako lēsoni he kuata kahaʻu, uike kahaʻu, taimi tatau pē, lēsoni foʻou he uike 13. Fakatauange ke fai tāpuekina kimoutolu, mou meʻa, tau toki felongoaki. Mālō ʻaupito. Mālō.